Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina sa'tamnu aqyaqtumuna ma anzalallah kang nurono kang nutupi sapa alladzina ma anzalallah minal kitab. Mereka yang menyimpan atau nutupi apa sing diturono Allah sangka kitab. Al mustamil ingkang mengkuala Nabi Muhammad ing atase sifatnya Nabi. Nutupi sifat sama istri Nabi wa hum ta alladzina sing melakukan penutupan di paling dunia. Wastarulan podo tuku sapa alladzina bi iklan kitab tuku samanan kelan rego kholilan kang sithik. Minat dunia sanging dunya. Ya khulu nang kang podo ngalap sapa alladzina gu ing kitab atau gu ing samanan kholilan, gu ing samanan kholilan badal khalid dadi ketine kitab. Min safalatihim sangking bawahan-bawahan ya alladzina. Di mereka ini nutupi sifatnya Nabi hanya ingin dapat uang sangka bawahan-bawahan. Fala yuziru nagu mongkora podo ngetono sapa alladzina gu ing nata Muhammadin. Khaufa fautihi krana wedi pote ikilah samanan kolilan alih mengatasi alladzina. Di ora gelem ngetono sifatnya Nabi hanya karena takut kehilangan duit. Ulaika mayak kulu nafi butunihim lan nar. Ulaika temung kono ladina ku mayak kulu ora padha mangan sapa ladina fi butunihim ora mangan ilan nar kecuali ing geni. Wala yukallimuhum lan ora ngendikane ing ladina sapa wa yaumil kiamati wala yusakihim. Ana bersina sapa wa ing alladina utawa ulaika wala madzabun. Ulaika ku alladina wa aka istaru kang padha tuku sapa ladina adalah ing kesesatan bilida kan petunjuk. Wala jabalan tuku ing siksa dituku bil maghfirati kan maghfirah. Fama asbaruhum alan nar. Fama asbaruhum. Fama mungkati apa iku asbaruhum iku sanyabarno pemagum ing ulaika alan nar dengan sendro. Dari kau te mengkono-mengkono ikilah akluhum annar. Jadi nganti mereka iso mangan geni. Ai allazi dzikra min aklihim annar wa mabada bi annahu. Krana sak temene Allah iku nazalal kitab billah. Iku nurono sapa Allah alkitab ing kitab bil hakilan bener. Apa wis nurono kitab lan bener wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Wa innal ladzina lan satamnu akeh ikhtalafu kang padha supaya sapa ladzina fil kitab ing dalam kitab. Bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah. Innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Ikhtilaf bidzalika kelawan mengkono-mengkono hak. Wa hum al-yahud wa qila al-musyrikun. Lafi sikokin baidik dini dalam pertentangan baidin kang adu. Laisa ora ana apa albiro, laisa ora ana iku albiro keapian, apa antual yen to madhep sira kabeh. Tidak termasuk kebaikan oleh ngadepno sira kabeh fi salat qibal masyriq ing arah wetan wal maghrib lan arah kulon. Di ukuran apik ora kok madhep ngetan utawa madhep kulon, tapi ukuran apik ora kinal biro, tetapi utawi kebaikan iku man wong. Amanah kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wal malaikati lan iman kan malaikat wal kitab lan kitab wan nabi. Wa atalan gelem nekaan sapa man al mala ing bondo ala hubi serta seneng mal. Gelem maringno dhuwit senajan seneng dhuwit. Maringno dawil kurba ing kerabat. Wa ya tamalan ing boro-boro cayatim wal masakin wa nasabil. Wasailina lan wong sing njaluk kabeh. Mbok rikop lan ing dalem merdeka budak. Ilmu kata bina wal asro tegese biro-biro budak mukatab wal asro lan biro-biro tawanan. Wa apa malan jumlah sopaman as-sholat ing sholat wa atalan maringi sopaman az-zakat ing zakat wal mufunalan wong sing nepati kabeh bi ahdihim kan janjine alladzina idza ahdu nalikane gawe janji sapa alladzina gawe janji Allah ing Allah kados nazar awin nasa atau gawe janji ing manusa kados transaksi kados muamalah wasobirina lan sing sabar kabeh fil ba'sa ing dalam saat susah syiddatul fakri wadoro ing dalam masa-masa loro masa-masa enak ayil marad wa khinal basina nalikane perang. Ulai kau temang sufuna bimadzikira mereka sing disifati iku kabeh alladzina sudah iku wong sing bener kabeh wa ulai kalan utai mengkono-mengkono kabeh wa ulai kal muttaquna wong sing takwa. Ini kalau terang dia menyangkut bab nasabil ya. Jadi Ibnu Sabil itu nak corot Imam Suyuti kan ini kan wa atal mal ala hubbi dzawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil. Ibnu Sabil artinya musafir.
Kalau nanti takut itu yang musafir yang saat ini uang suka duit BMB lungo sungguh ATM duit agak semua setahun kita penduduk asli malah ada duit di zakatin apa nih uang musafir lebih suka timbang apa mukime kalau niki kalau mau bolak balik kalau bulan balik kalau buatan bahasanya ayat-ayat madaniyah itu ayat ilmiah jadi pun ruwet. Jadi ngeten Imam Kofal itu darani zakat itu boleh diberikan fi aujuhil khairi. Ini menjadi masalah dengan lu misalnya. Di duit zakat itu asal buatan sambil bangun masjid nama madrasah. Nah cara itu kan asal misalnya iya duit zakat. Nah masing darani yang sama masing buatan. Jadi hukum dasar zakat itu kan Innama shodaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Misalnya duit zakat, gambar bangun masjid, bangun pondok, nopo bangun madrasah. Iku rata-rata kiai muni mboten angsal. Alasannya sabilillah itu dalam madzhab Syafi'i itu al-ghuzat, jadi ngomong sing perang. Mana zaman ini sih, tinggal kalau bolak-balik ngomong, jadi ilmu ijtihad, itu mancen piye wae, itu riskan salah, jenis ijtihad. Tapi dari Imam Kofal wa fi sabilillah itu semua bentuk kebaikan. Mana temuin diterangno kalau Kofal sabilillah itu semua aujuhil khairi, termasuk kabinail masajid, warubat dan sebagainya, bangun masjid atau pondok atau apa. Cuma mazhab Imam Kufal bukan tanpa kelemahan-kelemahan yang ngeten kamu Mustafa. Nah sampai setengah alim, ora usah nganti alim lah takok ngeten. Makanya Imam Syafi'i saat ditanya kenapa wa fisabilillah kok jenengan tafsiri orang-orang yang perang bisa? Jawab Imam Syafi'i karena secara lughawi sabilillah itu paling pantas dari ini nama wong sing apa? Perang. Nah cara kula yen bener Imam Syafi'i. Saya gini pun ya. Ayah kamu itu kan kiai, sedang ngajar di pondok atau sedang ngajar di madrasah, itu tidak bisa secara bahasa Arab dikatakan gua bisa bilillah. Jadi makanya ini ditanya gitu. Jadi bahasa itu punya gaul, punya rasa. Jadi setiap bahasa itu punya gaul, punya rasa. Lah rasa itu dua muktadul hal. Cara bahasane balaghah di muktadul hal sesuai keadaan. Paham? Jadi wes terkenal, wes jadi gaul Arabi sudah menjadi rasa bahasa Arab. Nak gua bisa bilang mana napa? Dia mati fisabilillah, maksudnya apa? Mati saat perang. Jadi misalnya orang mati saat perang bahasa Arab itu huwa fisabilillah. Artinya orang Arab itu tidak mungkin sampai dua guru atau di bapak sedang iktikaf. Orang itu di bahasa Arab nopo huwa fisabilillah. Atau sekarang sampai sedang ngajar di masjid, itu tidak bisa di bahasa Arab kan huwa fisabilillah. Jadi sabilillah itu semua bentuk kebaikan. Jadi semua bentuk kebaikan itu sama saja fisabilillah. Artinya semua bentuk kebaikan itu sama juga fisabilillah. Tapi itu tidak dalam rasa bahasa. Mulanya kelemahannya madzhab Kofal. Kalau betul sabilillah itu kullu aujuhil khairi, setiap bentuk kebaikan. Kan terus orang gunane kabeh Kang Romanto. Lil fuqara wal masakin wal amilina. Nah padha-padha sabilillah artinya aujuhil khairi kan inna masudaqat. Ya fisabilillah ana ora usah nyebut ya ta'amah. Ora usah nyebut masakin. Dosa nyebut mu'alafati kulubum karena kelompok 8 yang boleh terima zakat itu lebih ringkas dikatakan fisabilillah gitu. Wabalnya ya. Kalau betul fisabilillah artinya kullu aujuhil khairi, semua bentuk kebaikan. Iku gak perlu nyebut fuqara, masakin, mu'alafah semua karena itu fisabilillah. Terus dari Imam Syafi'i itu tadi dan dari Imam Syafi'i lagi pula secara lugat itu tidak sah orang yang sedang iktikaf atau sedang berbuat baik dikatakan huwa fisabilillah karena secara lugat sabilillah itu sudah identik dengan perang. Makanya mau jadi nafsi sabilillah al-ghuzat, yaitu orang-orang sing perang. Ini jenis istihad Kang Romanto ya Kang Fuadin ya. Jadi istihad itu satu badrul jahdi, jadi menyerahkan segala kemampuan untuk duga kersane Allah. Ya sing ngeten iki lho. Disabilillah artinya kabeh apa sing apik ilallah iku sabilillah.
Tapi nyatanya pada level real. Nggih ngoten iki. Ini kok kaya zakat dikene pondok, dikene masjid angsal mboten. Nak delok itu bentuk kebaikan yang salah. Tapi nak delok itu tidak termasuk asnaf asamani ya bangun pondok, bangun masjid tidak termasuk kelompok apa? 8 sing mustahik bisa. Paham ini ku menyangkut masalah istihadiyah. Jadi harus menyangkut istihadiyah. Termasuk menyangkut Allah nak kakuati bolak-balik kula omongno dadi Allah nak ampun duka niku nganggo otoritas kekuasaan niku zat morale mboten zat fisike mun kula belen-belen iki dadi niki apa cek duka niku tak Kanjeng Nabi tau madhep Ka'bah bareng teng Madinah madhep Baitul Muqaddas bareng ono madhep neh teng Ka'bah meneh jadi gonta-ganti berarti Ka'bah pindah ping 3 kiblat pindah ping 3 saka Mekah pindah Baitul Muqaddas balik malih teng Mekah. Lah wong Yahudi gak terima. Ketika balik ke Mekah wong Yahudi gak terima. Ketika zaman Nabi kiblate Baitul Muqaddas wong musyrik gak terima. Wong musyrik kan luwih seneng Nabi madhep napa? Ka'bah. Wong Yahudi luwih seneng Nabi madhep Baitul Muqaddas. Amulane ini kan diterangno lafi sikokin ba itu termasuk wahum al-yahud. Terus Allah duka laisal birra antuwal wujuhakum qibala al-masyriq wal ukuran apik ora urusan madhepe ngetan to ngulon ukuran apik iku mentale dekne ku iman billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala alahu bihi wa mustafa dadi wong kowe kudu roh ngene-ngene. Mergo nek fisik ku repot to. Dadi Allah bener pancen salat ku aturane. Allahu akbar kita madhep kiblat. Tapi pada akhirnya Allah gak ngitung wetan kulon deh, sing dihitung napa? Man amara billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala ala hubbi. Pamula balane. Memang salat ono aturane. Misalnya kita harus madhep kiblat, madhep Ka'bah. Tapi sekedar madhep Ka'bah itu tidak ciri khas Islam. Karena apa? Orang musyrik pun ketika dulu zaman jahiliyah ya madhep napa? Ka'bah, mengkula balan-balan. Jadi itu gak ciri khas kita. Itu kan rugi ngakoni sesuatu yang sebenarnya gak ciri khas kita. Orang-orang musyrik yang bodoh menghormati Ka'bah. Salatnya yang madhep Ka'bah. Kayak kemarin Sofa Marwah ternyata di jahiliyah juga dihormati. Mulane jare Allah laisal birra antuwal wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib. Nazala raddan alal yahud wan nasara itu zamu dalik. Ayat iki tumurun ngerak ning gone wong Yahudi wong Nasrani sing ngira ukuran apik iku ana ukuran madhep. Tapi walakinnal birra man amana billah ukuran apik ora urusan madhep petan to ngulon, tapi ukuran apik apa? Iman billah wal yaumil akhir malaikat kitab satu. Faham ya Romanto? Jadi nak cara hukumnya Allah ya bisa saja sholat kamu sekarang yang sudah madhep kiblat itu enggak benar kurang 2%. Iso wae cara hukumnya Allah. Justru sholatem ditampa sakwise kowe zakat ning wong miskin utawa sedekah ning tangga. Karena di antara kebaikan adalah masuk wa atal mala al kubi zabil qurba. Jadi nak cara fikih pancen sholat itu madhep kulon, pakaiannya suci, tempatnya suci, itu cara fikih Mas. Nak cara orang nak cara Allah terkait, mergo ukurane apik cara Allah iku iman billah wa yaumil akhir termasuk iman sing sifat sosial ngene menapa? Wa atal malah ala kubi dari qurba wal yatama wal masakin. Paham kula baleni malih iso wae cara Allah, sampeyan wis salat bener cara fikih. Mergo wis madhep kulon, pakaian wis suci. Iso wae cara Allah tegak sah. Mergo Allah na'alukno sholate sampean mbek hal-hal sing muamalat binas. Paham ya, misalnya birrul walidain. Paham Kang Romanto? Misalnya zakat. Mulane kata atau hadis-hadis wong sholate bener lah, nak zakat ora bener gak ditampa. Wong sholate bener lah, agak birrul walidain gak ditampa. Mergo nek cara Allah niki mun ketok moto, niki mun ini sudah wahyu. Ini kelihatan sekali betapa saling terkait antara iman billah wal yaumil akhir mbek hal-hal sosial kayak wa atal malah ala kubi dari kurba dan sebagainya. Pahami kula bulan balen ini. Jadi ning syariat Islam mboten enten kaitane mbek Ka'bah mbek Baitul Muqaddas. Mergo nyatane kowe madhep Baitul Muqaddas mirip Yahudi. Ngurmati Ka'bah mirip wong musyrik. Soale Allah kuat-kuati. Nabi madhep Ka'bah disalahno Yahudi, kiblat kok Ka'bah. Wong jenenge kiblat di Palestina, mergo Nabi kabeh wong Palestina. Bareng madhep Budi Baitul Muqaddas dari orang musyrik, dari nyongko milatu Ibrahim kok kiblatnya orang milatu Ibrahim kok kiblatnya Nabi Ibrahim raka. Lalu terus Allah buka
laisal birru antuwal urusan biru itu gak kok madhep ngetan atau madhep ngulon. Tapi ukurane biru iman billah wal yaumil akhir satruse wal kita. Paham gitu. Jadi ini polemik-polemik ilmiah sing mujma' alaih. Dadi sampean nak iman sing mujma' alaih. Jadi soalnya Mustafa aku misalnya pengurus masjid berhubung kiai tok tukang imami atau urun iso wae cara Allah tetep ditampa. Mergo Allah mesti nak alupno salat ambek hal-hal sing sosial kaya wa atal malal hudi dawil kurba. Iso wae lek Lukman cara Allah bahak iku pinter cara istighfar. Mergo wis nganggo donga paling mustajab. Misalnya Nabi kan ngendikan ngeten sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Saya secara alim ngerti bahwa sayyidul istighfar adalah wa antara bila ila ila anta khalaqtani begini-begini. Tapi saat sahabat saya soal cara Allah gak mandi. Mergo saya melanggar etika kealiman. Misalnya saya tidak mengajar, tidak melakukan taklim, tidak melakukan nasrul ilmi, nyebar ilmu. Mulane kuat cerita-cerita wong demi sholat dipanggil ibuke gak nurut, kok jurek. Sama Allah tetap dicoba. Saja ini cara betul betul hubungannya. Ketika sholat ya sudah ukurannya itu netepi rukun karena syarat kan gitu. Mana kerja ini ngendikan sholat sing bener rukun dan syaratnya. Itu mesti tanpa pengiran. Keliru cara orang mesti cara pengiran sudah sampai ke sholat sesuai rukun syaratnya. Tapi melanggar hukum sosial cara Allah sholat ditampa gak kasih sinten jure. Bukan cara Allah kayak iso Allah atur-atur ngoten. Itu sholat sebentar wajib. Iki sholat wajib cara Allah dong niki kula pun balen iki. Mereka tak bilang ya sore ini jadi ukuran biru itu orang kok ngetane itu ngulone tapi iman bila akhir sampai termasuk wa atal mala alakum bihi dabil kurba wal yatam wal masak. Paham ya? Mulane jemben jenengan amul walim kuwata maos-maos hadis wong sing tau zina iku salate ra ditampa 40 dina. Wong sing tau kada wa kada artinya satu pelanggaran etika sosial tapi fonisnya nganti urusannya ibadah mahdoh salate ra ditampa sekian hari. Tapi iso diwalik pelanggaran muamalah dendanya kok ibadah mahdoh. Misalnya gini, orang zina atau orang bunuh orang mukmin selain bayar dia kan umpama gak cukup kan famal masjid fasiamu sehari ini mutata. Ibu nunjukno betapa hukum muamalah iso diganti ibadah mahdoh. Ibadah mahdoh iso ditutup ke hukum muamalah. Mereka nak cara Allah itu terkait sekali gitu, terkait sekali. Faham ya? Jadi misalnya sampai tak kolab anil jihad. Misalnya sekarang Nabi memberi hukuman, Mustafa sekarang kamu berangkat jihad. Tidak bisa kamu alasan sedang sholat. Bahkan kalau kayak kiai sholat saat perang, ya kok ambil Melayu oleh, tapi gak oleh kayak PP alasannya sholat. Ngusik aja Nabi kalau tak sholat, tidak bisa. Karena apa jihad? Ini kepentingan publik, kepentingan pengamanan Islam. Jadi buatin sakit PP sampai sedang sholat fardulah ini global ini. Terus melanggar perintah apa? Jihad. Paham ya? Jadi ini pun masalah-masalah yang repot. Paham ya? Mohon malah nih buat enten mursyid yang ibu suarga lagi bukan rumput. Angger dok muamalat dok cara Allah ini pun rumah. Mulane kuat atau tenggene cerita-cerita sahabat itu terkenal zuhudi, terkenal adili. Tapi ketika secara jihad itu tidak wajib dia takhalluf sama Allah tetap dihukumi munafik. Pangri orang sholat perilakunya juga baik, gak pernah zina, gak pernah bunuh orang. Tapi ketika takhalluf anil jihad tetap aja cara Allah divonis munafik. Hanya karena ada jihad. Buku raja itu welek banget ya Romanto. Efeknya welek banget. Tunggalnya kemaksiatan sing wis gak jorok. Itu welek banget. Jadi sampean contoh paling gampang dia anak itu. Sampean dua anak. Sholatnya ya bener, zakatnya ya bener, perilakunya ya bener. Tapi dia itu punya keanehan, tidak jaga kasta, tidak jaga marga. Misalnya nggak, seneng tanggane sampean, senengnya kok sampean bingung. Sampean dua anak gak tahu wakal, terus gak tahu nakal, gak tahu nyolong, gak tahu mateni wong, kok gak tahu. Tapi hormatin wong dia, kok hormatin sampean. Loyalnya bodoh nih sampean bingung. Kalau sampean dikonco akrab, loyalnya bodoh neng kenalan, sampean mantel. Biasanya desa lah. Ini yang nggak sampai kasus, nggak sampai yang kriminal dah. Ini betapa Allah tuh tidak suka disirikkan. Contohnya gitu boleh. Kamu punya teman akrab atau punya anak, dia tidak pernah zina, tidak pernah nyuri, sekolahnya juga bagus, tapi loyalnya pada orang lain ya sama dengan loyal sama kamu. Gue terima gue misalnya
bangun omahe sampean misalnya perjo demi sampean nganti jam 4 tenan. Tapi kok misalnya di wong tonggo atau kemudian yo sampai jam 4 tenan, kok padha. Makel ta. Sampean dikonco akrab, sampean ngrasa akrab GR. Jadi nek ora disugoi soprit dikei dhuwit. Bareng ana kancane trimo kenalan, jadi kok ana tersinggung. Kan tersinggung. Lah Allah tuh kayak itu. Malah ketika Nabi la ahad ahyara min Allah. Tidak ada orang yang paling mudah tersinggung kayak Allah. Walidzalika karena itu Allah paling tidak siap disirikkan. Malah syirik itu cek asghar, cek akbar itu Allah paling enggak suka. Allah itu paling anti syirik, cek syirik asghar, cek syirik akbar. Karena Allah itu tidak mau disamakan dengan makhluknya. Paham ya? Nah makanya semua kebaikan meskipun bentuknya kebaikan, nak disirikkan Allah ya seneng. Misalnya sampean birrul walidain, sampean bangun masjid, sampean jihad. Tetep ae nak niate ikhlas ora seneng, padahal kebaikan. Apa meneh karuan zina, karuan jorok. Jadi pancen Allah pancen aneh dalam. Jadi kebaikan pun karuan sampean ngekek wong ra apik sedekah. Nang masjid ra apik. Tetep ae Allah mau disirikno. Lha kok sampean dia anak ngoten niku, sampean duwe anak. Gak tahu sih no, sampai tombol dalam posisi ngapi, tapi ngapi sih sebanding sampean kan gak terima. Itu lah sama anak yang pacaran. Barang ini diajak anak pacaran belajar nganti tak jutaan. Buah Pak Mur atau belajar nganti saya mono. Iya lah. Padahal ape orang nyolong, nyolong karuan ki ngamuk. Iki ndak urusan nyolong. Anak nyolong Pak Mur pacar iki ora nyolong. Cuma lo yang sama pacaran ngalang-ngalang sampean. Orang kadang kiai ngamuk, aku kiai, orang tak hormati ngono, hormat kiai ini bener, kadang-kadang masuk akal. Gak terima kan, gede tenanan. Artinya apa dalam hal ihsan pun kadang kita ini tidak terima gitu, karena ada unsur syirik dan mensekutukan dengan yang lain. Nah, mulanya Allah magri lah supaya Islam selalu di ciri khas. Wah bulan balik ini kalau sekedar madep Baitul Muqaddas ya bodoh Yahudi. Sekedar hormat ning Ka'bah, salat madhep Ka'bah bodoh ke wong musyrik zaman jahiliyah. Khas Islam juga mau ikhlas sampai lillah itu. Wes ikhlas terus ditopang amal-amal sing muamalat apik termasuk wa tal mala ala kubi dabil kurba iki sing dadekno Islam kuat. Lah kita ora karo mantu, ono sing terus penting madhep Ka'bah, mbek Ka'bah hormate sak boleh. Rumah sampe top ya. Cek kudu mbek bujal bulan ya hormat Ka'bah ya tenanan. Iya betul. Makanya kemarin kan sore ya karo mantu takbirin ning Quran. Jadi karwan de inna sofa lumarata min sa'a. Faman hajjal be tawi tamar mu fala junah hukum fala junah mong sebab ana hukum qobla Islam yaiku paling jahiliyah ya hormat ning sofa marwah. Jadi sampean jo kira ngamal misalnya seneng rondo wayu seneng mau nulung kok ya masuk ngabangan nek ngayu nulung seneng ya itu harus jadi kata-kata lha gimana sama Ka'bah kayak itu. Ka'bah, sofa, marwah kadang kayak itu. Ini tempat-tempat yang fil jahiliyah juga dihormati. Makanya Allah terus ngendikan orang ukuran apik mademnya lah. Mulon ukuran apik itu tidak itu. Ukuran apik amanah billah wal yaumil. Tapi coba pepeng ini, lah ukuran apik sepenting iman sei mademngetan ngidul akan naik. Malah wis kacau. Ya repot itu wis ra rodur malah wis malah. Paham gitu, jadi menyangkut syirik mengucapkan Allah numpah sampai Nabi gambar nurat la ahada ya min Allah. Jadi Allah itu paling tersinggung kalau disirikkan itu hukuman globalan, bahkan disirikkan fil ihsan. Paham gitu, bahkan saat kita ihsan, kemudian saat kita elek yang kalau sampean zina jelas menyinggung Allah, sampean sedekah niate ra lillahi taala Allah tersinggung, malah itu karuan zina, karuan melani wonten cerita jadi Nabi ini hadis sahih, Nabi ngendikan ada sekelompok kaum ibadatul anbiya, ibadah kaya Nabi. Terus wa qiyamuhum qiyamul awliya, qiyamah kaya wali, bahkan tidak ada dosanya sama sekali. Tapi Allah gak ridho, terus kali Nabi ngendikan terakhir. Bahkan sahabat saat Nabi ngendikan itu dramatis. Masa ada kelompok seideal itu. Terus Nabi ngendikan ini ditutup, ini terutama untuk kamu. Tapi Allah dari itu aja Nabi. Kau sakit kan Nabi? Ya hum la ya'muruna bil ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar. Mereka itu tidak punya kepedulian amar ma'ruf nahi munkar. Jadi
kadang kan ngeten kang mantau. Misalnya sampean mursyid utawa wong alim kados kula. Kita ini kan paling ya sholat, ya zakat, kita tahajud, ya mulang. Tapi paling kita ada berani tetap itu nahi mungkar atau amar ma'ruf. Amar ma'ruf piye sampean bayang nawani amar ma'ruf. Amar ma'ruf ngadepi keluarga mesti orang yang pernah tua, itu saja sudah problem. Padahal khasnya Islam itu tabligh. Nah, sampean pertama amar ma'ruf itu cara paling problem sing pernah tua. Jadi amar ma'ruf kita amar ma'ruf nakalan. Saya kok ngenten, Kang Romanto seneng kula terus kula wani ngandani. Ngenteni Mustofa seneng kula terus kula wani ngandani. Padahal sajane amar ma'ruf ora usah ngenteni wong seneng nek ra seneng. Pokoke iku perintah Allah kudu dilakoni. Kayak pertama Nabi latihan dakwah, pertama sing kon ngandani sing neraka bulan. Mulane wa anzir asyiratakal akrabin. Pertama Nabi latihan dakwah, latihan amar ma'ruf. Ujiane ngandani sapa? Pernah paman-paman ya? Termasuk Abu Lahab, Abu Jahal. Itu nah, pertama kon latihan dakwah ngandani pamane, ngandani pernah tua. Pabut kon ngandani latihan dakwah ngandani kok pernah tua. Tenang, Nabi krana perintah Allah ditunggu lho, paman-pamanku kumpul ning gone gunung tak kandhani. Kan ana ceritane tarik-tarik. Bareng mundur gunung tenan. Hei paman-paman kula jenengan mboten nate ngerti nek kula tukang goro. Ora mat, selawase aku roe kowe tukang gak tau goro, jujur kowe. Saya ngene, aku iki Rasulullah ngajak kowe ila Allah. Picek ya mat. Nanti termisal akhirnya tabar lah kayak Muhammad kan tentara-tentara. Jadi pertama Nabi kan dakwah. Dakwah ujiannya kan wa anzir asyiratakal akrabin. Kandhani kerabatem sing parek-parek. Ketika Nabi jajal dakwah kok. Pamane ditakoki isih pamane, "Ya Ami, hal jarrabtum aliya kadiban apa jenengan pernah nyekseni kula niku?" Apa pamane ngono, "Mat umpama kowe ngandani, lau anna khailan kharaja min hadzal jibal nusaddiqu ka." Mat kowe ngandani umpama ana jaran sing ape metu kok watu iki, kowe tak bener kok. Jadi karena Nabi tidak punya reputasi dusta. Sampai paman-paman umpama kowe ngandani nak watu iki ape ngetokno jaran. Iku aku percaya, Mat. Mane Nabi ora tau goro. Ya wis man aku percaya be aku paman saya aku ngandani aku iki Rasulullah ngajak kowe ila Allah kudu ninggalo ibadatul asnam, ngurmati asnam. Tetep ae takben nak kaya Muhammad alihaja jamak tanah jancuk ke Muhammad. Mau perkara iki tak ngajak dakwah. Reaksinya kan langsung gitu. Lah kowe wani ngandani wong ngomong nakalan. Jadi Mustafa alumni dikekno langgar wong sono sing seneng. Lagi wani ngandani. Dadi sampean wani ngandani pernah tuwa. Latihan dakwah kan betul kan, paling jamaah tabligh kan. Artinya apa? Ketika kita soleh itu mesti melanggar aturan ini. Jika amar ma'ruf nahi mungkar karena riskan sekali. Mengenai kita kudu istighfar. Saat kita ngerasa soleh lah kudu istighfar. Itu ngendikane Kanjeng Nabi karena mereka itu tidak amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, sampai ngaji dan kitab-kitab tasawuf pada Imam Ghazali itu pernah cerita. Uzilah dengan dakwah itu baik mana? Kalau dakwah itu memang resikonya itu dua kalkulasi rasional dan itu riskan subhat, riskan haram. Misalnya Pak ini Karomanto, sampean itu orang yang punya akal, jelas kita semua punya akal. Gara-gara metodenya dakwah yang tinggal itu ono unsur akal, unsur strategis. Saya ini, aku dukung Pak Idam atau dukung Gusti Yuda. Nah dukung kan otoritas yang sah membekukan prostitusi, sah membekukan togel itu kan pemerintah. Dengan tak dukung maka potensi saya untuk merubah Bantul itu tinggi karena punya otoritas basmi WTS dan togel itu bupati. Sampai punya pilihan ke Idam atau Gusti Yuda dengan faktor agama. Cek waras mas, Romanto. Artinya ketika pertimbangannya ini kan masih waras, masih khasnya ulama di pertimbangan. Tapi sebuah pertimbangan kan harus dibarengi dengan aksi nyata. Misalnya jadi tim sukses atau kelihatan terlibat. Ketika jadi tim sukses kan mesti ada godaan dikei duit atau demi uang. Ya sudah akhirnya terkontaminasi macam-macam. Nah jadi agama ini jadi kegawa ya awalnya demi amar ma'ruf nahi mungkar. Meskipun nanti akhirnya ada uang, ada macam-macam permainan politik Pak Mustafa. Tapi lu eleknya Mustafa, lu eleknya kok adil kula, orang melok-melok blas. Sekarang urusan kepemerintahan, urusan jabatan. Padahal orang melok-melok belas alasane Mustafa Fuadin kula. Iku mau perkara merem ngono ae Kang Romanto. Asline ngerti banyak otoritas sing mu'alakun mbek kebijakane pemerintah. Kayak penutupan prostitusi, penutupan. Lu gak iso gak mu'alak ambek bupati atau wakil bupati paham Mustafa. Jadi kita itu picek asline beber melok itu jelas picek ngawur.
Karena latar belakang kita orang alim, orang yang selalu dipertimbangkan. Kecuali sampai sufi, model wali abdal, wali kutub. Nah, mulai ini sing kisah nyata, wonten wali, tipikal alim, misalnya tipikal kulo, tipikal Kang Romanto, orang kudu ngalim nemen sak. Iku betul, kuat-kuat itu. Dakwah ambek pejabat markai. Dakwah ambek wong kere seneng tomak. Dakwah ambek sugan ini kan sugan kurang ajar sombong. Pindah ora gunung. Barang-barang gunung iritan terus makanya mati Allah. Itu dia dapat ilham, diingatkan sama Allah. Kamu kok enak-enakan ibadah mbek aku rasa seneng mbek kowe. Terus lima daya Robbi, padahal setelah saya di gunung itu tidak pernah maksiat, tidak pernah adol agama. Jaga Allah. Kowe ibadah enak-enakan be aku, sementara meninggal hamba-hambaku di bawah di kota tersesat tanpa pembimbing. Jadi kadang kita taladud billah itu karena unsur nggak mau tanggung jawab ning prosesnya dakwah. Karena proses dakwah mesti paham ini masalah ijtihadiyah. Padahal dakwah itu tidak bisa menghindari campur tangan apa politik. Ini kalau ceritani contoh paling gampang Rasulullah. Zaman Rasulullah diusir dari Mekah oleh umatnya sendiri, oleh kaumnya. Pertama hijrah teng Habasyah. Padahal Habasyah itu negeri Kristen. Dan Nabi karena posisi minggat songo Mekah diusir, dia ke Habasyah ngemeduki rajanya raja Kristen. Minta perlindungan masa-masa diusir ke Mekah. Rajanya mau. Karena ini tipikal Kristen yang ngakui sebenarnya wonten Nabi akhir sama dihormati sama raja. Ketika dihormati, ono wong drengki terus diterangno, walhasil intinya terus akhirnya diusir meneh. Tapi inti dari cerita ini kan ngeten deh, betapa dalam permainan duniawi itu tidak bisa menghindari faktor-faktor duniawi. Jadi kados diusir dari negara ini, pindah ke negara ini. Padahal dari negara ini ya ada penguasa, dan mereka wonten penguasa. Artinya kan tidak bisa terus orang keluar dari daerah penguasaan kerajaan. Jadi nak pun masalahnya tadi pun ruwet karo mantu. Jadi pun kalau bulan balik ini menyangkut masalah ijtihad. Ini waktu galeng ini sampai kiai pengurus masjid. Aku rasa pengurus takmir, aku sing ngimami jamaah. Gue ramu picek yang beberapa roh. Nah, ada nih roh. Pengurus takmir si A, si B itu karena. Nah, cara si A proposal ke pejabat. Nah, cara si B mau sangka masyarakat toh. Sama nih roh. Padahal yang pejabat yura kalah rumetin, arep-arep masyarakat yura kalah ruwetin. Masyarakat yang kurang ajar. Tapi kan sampai ini beberapa roh kan hakikatnya. Jadi sampai ini mati itikaf hakikatnya gak beberapa roh orang-orang roh buat kan. Jadi sebagian kita taladud film nakalan. Lah kan lucu takor bilang wong sore apa nakalan. Mulane jadi bener sakit karo mantu sampean tahu ngaji gak ada guru, tahu mondok. Mustafa nggak tahu mondok, tahu ngaji. Buatin sakit dakwah semur ibadah kita udah is. Kita politik ya ora wajib. Kalau lara seneng ke politik. Tapi itu tadi ada hal-hal yang kita tidak bisa hindari, faktor-faktor strategis itu tadi. Kami zaman mau coba tentara Nabi Ibrahim juga gitu. Untuk Siti Hajar untuk Siti Sarah ya faktor politik. Jadi beliau itu punya istri cuantik, melaku. Rojo Rian berono ayu kan apa dikawin. Ketika ono wong ayu mau ambek bojone sitok, kan terus ditawan kan wonten cerita itu. Awan rajane seneng mbek bojone Nabi Ibrahim itu wonten mukjizat itu kan terus akhirnya dia Sarah. Itu buatin saya gak ingin dari faktor kerajaan dulu itu tidak bisa. Sama saat Wali Songo itu hidup di Indonesia. Pertama kali sing kesana Sunan Ampel mulang teng Ampel Dentas entah keluarga mojo tae. Jadi bisa wali mah nyedok pinter dukun. Jadi Majapahit itu sebuah biaya ceritanya bahwa hasil ono Pak Geblok Bismillah sing Sunan Ampel terus beliau DKI hadiah Ampel Dentas punya hak mengajar, punya hak macam-macam, bikin gerakan sampai ngelahirin Sunan Sinten Raden Fatah dan sebagainya. Jadi bukan sakit kamu supaya unsur menurut balen kita ini nggak bisa dari unsur dakwah sing sosial itu nggak bisa. Paham nggih Kang Romanto? Jadi ini masalah-masalah kelas. Jadi menurut balen ini demi ayat ini, jadi walakinnal birra man amana billah itu urusan hati, wal yaumil akhir jadi urusan hati, wal malaikati wal kitab wan nabi. Tapi tetap yang libatno wa atal mala al hubbi dawil kurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil wasailina terus wa firriqo merdekano budak.
Ini tafsirnya seperti ayil mukatabin wal asro, budak-budak mukatab lan tawanan perang. Bukan saya naruh tawanan perang kaitannya politik bukan. Tawanan perang mau merdeka, ora kudu kaitane nebus sangka sing nawan jenis sinaono Islam wong kafir apa wong Islam. Paham Mas? Mesti wong kafir paham ini sampai waca wa fir riqab ilmu katabin wal asro, tawanan perang. Berarti ya ono urusan mbek pihak liya. Jenenge tawanan mesti ditawan musuh. Lah kowe duwe sebagian kudu mbok arahno nebus tawanan. Nebus tawanan ora kompensasi politiknya dong mboten. Mesti wonten kan? Bayari biro utawa tukar menukar tebusan. Pamar mando. Mulane era-era santri takalan erane Mustofa ngono iku. Dadi pokoke beberar. Dadi ya takmir ruwet ya. Paham langgar ruwet ya itu sing ngoten. Sampai sama cerita aku lah, sing bener udah seperti itu. Orang sing punya semuanya udah kena takon, semua piye. Cuma aku lo cerita secara ilmiah, kita kadang nakalan, rasa aku takon no. Sing bener piye, kalau itu takon piye, ora kena. Lakoni dhewe. Nglakoni dhewe, ya men istiar dhewe. Saya kasih tak. Ini betul sakit, nawis. Tapi yang jelas ini amrullah, ini wahyu Allah. Jadi ini sampai biar ngerti betapa ukuran iman itu rasa diukur be ati tok, tapi rasa diukur be sosial tok. Jadi ben sampean roh. Paham ya? Jadi ini kudu prinsip. Ya ayyuhalladzina amanu wong sing iman kutiba alaikum den wajibna ing atas sira kabeh apa kisah bil qatla ing dalam bunuh-bunuhan. Wa al-khurute wong sing merdeka bil khuri lan sing merdeka wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Faman ufiya lagu min akhi sapa wong den sepuro lagu min akhi sing dhuwure man sewu. Apa perkara sapa sing di sepuro jadi misalnya wonten mati kok terus di sepuro mateni wong terus di sepuro fatibaun mongko ngendut mbureni bil ma'ruf lan kaapian wa ta'ala lan nekani ilahi maring wong sing nyepuro il afi tekse wong sing nyepuro pisan lan dari kau temungkon-mungkon hukum takfifun keringanan mirrobikum warahmatun rahmat bikum lan sira kabeh haitsu wasa fi dzalik mau sing haitsu wasa fi dzalik sirane iki iklim kejembaran sapa apa fi dzalika ing temungkon-mungkon napa jenenge kisah sampai ada ini rusuhe fi dzalika ing temungkon kisah kalian ada walau khatib lan ora majibna sapa wa ta'ala wahidan ing salah suci minimal sanging kisah to ada sama khatama kaya le majibna sapa alal yahud al kisah ing kisah wa ala nasara lan majibna ing antar sing nasrani adiyata ing dia pamani tada moko sapa wong ing liwati batas badal dari kasause mungkon-mungkon dipura fala wa adzabun alim moko iku diwong adzabun disiksa alimun kang larang walakum lan iku tetep kedhi sira kabeh iki sosidun khisos hayatun utahe keuripan ya ulil albab wong sing duweni akal alakum menawa sira kabeh tatakuna takwa sira kutiba den wajibna alaikum atas sira kabeh idza khadarana likane hadir al hadakum misalah sinira kabeh bal mautu mati intaro kalamun tinggal sapa wong khairan ing bondo kowe nek ape mati ninggal bondo iku diwajibna al wasiatu pewasiat wasiat lil walidaini sing nguntungno wong tuwa loro wala krobina lan kabar di ma'ruf kelawan kaapian dadi wong nek ape mati wajib wasiat manane wasiat itu secara bahasa saniki ora kudu wasiat komitmen sing apik valuesi sing nguntungno wong tuwa loro kerabat bil ma'ruf hakon hak alal muttaqin ing atase wong sing takwa kabeh paman mongko te sampane wong badal ngendi sapa man kuwi ing wasiat gak ada masamnya bisa usik krungu ing wasiat iku bae nama ismu amis diri tulisane wong alal ladine ibadiluna tulisane sing napa salah kutip itu salah sing kutip cara bahasane salah kutip misalnya wasiate kono kaya 2000 diceritakno kok kono 500 wae salah sing nyeritakno kalau mati ora salah wis mati inna wa hasani wa ali paman mongko disapane wong khofa wedi sapa man menusin sampe wong sing wasiat wedi janafan ing keangkuhan ing mailan anil haqi khotoan dadi wedi salah au itman to wedi ing dosa bi anta amada dari bisiada ala sulus Kulo niati jen, kulo mumpung umur 40 tahun, jadi ilmu kulo sing sifatnya istihad kulo terang.
terutama kaki wong Pak Mustafa ya. Jadi sebagian ngeten Kang Romanto. Nanti hakikate ki Jawa riyin-riyin niku pancen kadang milih nakalan, tapi nakalan sing apik. Jadi mau resiko tapi mboten saged ngene. Di zaman Belanda riyin itu kan supaya ndak ada revolusi lek mana kabeh wong ijma. Belanda itu menghindari revolusi tiap kabupaten disekani masjid. Karena beron alun-alun sono masjid. Jadi saya kan akal-akali londo supaya umat Islam gak frontal. Tiap alun-alun disekani masjid. Kadang-kadang ini ulama mesti terus firqah pecah. Ana sing pro. Ya wis pancen lumayan dijajal londo untuk hak dihormati. Korbannya dihormati ya dikai masjid. Terus pengadilan agama nggih wonten. Dadi khusus menyangkut nikah, tolak waris nggih cek nganggo penghulu muslim. Tapi wonten ulama aja cara berpikir gitu loh, untuk menunggu mau niat ngakali tok. Ujung-ujungnya kepengen suwe ning Indonesia. Jadi rapatnya tetap dilawan. Nanti maksudnya masjid tetap dilawan. Suara aja. Sampai saat ini gimana? Ulama dukung bupati. Ujung-ujungnya bupati demi kekuasaan. Ulama ramu kan dukung ben menang. Nah, dari segi ini mungkin apa ulama sih nggak dukung. Tapi gimana? Terus ulama sih dihitung-hitungan. Nah aku dukung lumayan misalnya ono kebijakan anti zina, anti prostitusi, anti tobat. Lalu kalau bulan balik ini selama pertimbangan itu masih agama itu jawab waras, jadi dukung, jadi orang dukung asal pertimbangannya agama itu jawab waras. Nah urusannya terus dua lah ikut sing repot di kasus saya ikut. Jadi saya dua kok nggak kasus sebenarnya seorang pertimbangan agama kan. Cuma artinya yang dengar mata tidak bisa dari pertimbangan politik itu tidak bisa. Mulai rian zaman Ali Muawiyah sampai Abbasiyah, Fatimiyah sampai dinasti Nongkon Mekah tengah timur tengah nanti saya jadi tragedi berkepanjangan nanti saat ini kan gara-gara ini ulama ini mama kata Imam Syafi'i itu rian anti Khalifah Ma'mun, tapi justru Khalifah Ma'mun sehingga pencerahan yang gue Islam itu Khalifah Ma'mun sing wajib orang Islam kudu belajar buku Yunani sama Islam maju di Baghdad atau jadi pusat peradaban mereka Khalifah Ma'mun. Tapi kalau Khalifah Ma'mun itu tragedi kata ulama gini ku darah ini Quran makhluk sampai Ahmad bin Hanbal sampai ada tipen ya nggak paham sobat. Jadi kayak so dari kebijakan Khalifah itu salah. Ulama-ulama ini pusing beres dong ngotot pusing. Kalau gue yang mesti dari kebijakan di tuamu santri khas santri kan mantu. Gue roh keluargamu gak santri. Terus santri pertikaian ngerti tamu serokokan subuh bangkok kan bingung. Sementara aku apa disiplin ngerti ada di santri mulai saya aku bingung kan. Jadi jenis istihad tidak bisa dihindari dengan bentuk skala paling rendah tidak bisa jenis istihad bentuk sakit. Sebab pulau nanti nih, pulau nu buatan mulang jenengan, gini hati bermati sistem. Tapi mulang khawatirnya ini, gak mulang khawatir kita malu ini serempet nih. Kalau mantek bingung, apa nyai PD kok wong nyawal, ratusan kiai kok nyai. Orang yang iblis, dia nurani kita berontak. Sopo sih aku pengen nurun dengan Islam apa kan? Hanya setiap orang kan ingin menyumbangkan dirinya untuk Islam. Tapi kepengen nyumbang tenan, mau gara-gara ambisi, repot kan? Sampai kepengen rumah masjid tenanan. Sampai dengan dasar wong sing ngeramakno masjid itu untuk mlebu swarga. Jadi sampai rumah masjid tenanan. Wong nafsiri ambisi apa rumah masjid? Repot. Artinya terus akhirnya butuh istihad kan? Iya, ya tetap merupakan masjid tapi radarnya ambisi kan akhirnya gitu. Padahal dengan begitu kan setengah-setengah. Nah, setengah-setengah atau maksimal kan? Jadinya apa? Setengah-setengah. Nah, sebenarnya ada urut nanti mati sampai kiamat teman-teman itu. Serahkan itu tak kono, saya ambil dia serahkan ini. Semua itu nanti mati itu. Sekarang urut. Namun lagi dibakas bi Allah nanti urusan wasiat itu piye terus nak khawatir melenceng piye. Jadi Allah teng surat-surat Madaniyah itu detail sekali, secara ilmiah detail sekali sampai ngeten iki. Kowe nek ape mati wasiat ngene-ngene, misalnya salah ketik atau salah dengar itu hukumnya ngene-ngene. Nah sing genti hukumnya ngene-ngene sampai wonten standar. Faman wong kete sapane wong badalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismu 'alal ladzina yubtiluna. Innahu satuna wa sami'un 'alim. Paman mungkin sahabat wong kufa wedi sapa mami musin wedi janafan ing melan anil haqi khotoan ing kuwatir salah au isman. Fa aslamu kondameno sapa man benagum ing dalem antarane kabeh wong sing wasiat utawa wong sing din wasiat fala ismaale. Innahu ghafurur rahim. Satuna wa iku zat sing nyepur.
Ini pun menyangkut ayat-ayat muamalat kita. Di ayat muamalat mulai kisos sampai wasiat. Ini ayat-ayat ibadah mahdhuf, ibadah sehingga kaitannya ambek Allah tok. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba wajibna alaikum fasiyamu puasa kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Menapa iku dadi wong sing takwa. Dadi dengan puasa menapa iku dadi takwa. Ayam memadudat poso wajib ing dina-dina tertentu. Faman kana minggu maridun ala safarin nak loro utawa lunga faidatun min ayamin ukhra nak muka faktor muka semen faidatun min ayamin ukhra moko wajib ngitung min ayamin ukhra sangka dina-dina sing liya. Wa ala madina tikuna ulan ing atase wong sing kuwasa fidyatun ti fidyah to miskin iku ngemangan cah miskin. Paman mongko te sampeyan wong saitan nyekseni sapa man minggu masyara ing wulan falyasum. Tadi sapa wong sing nyekseni hilal nyekseni awali hilal falnya sing wajib poso. Aku wong sing nyekseni utawa wong sing percaya. Jadi kan tadi menyangkut hilal niki mungkin sampean ora tau roh. Jadi kan awal syahri Ramadan yaiku wajib poso Ramadan ini kan dengan ru'yatul hilal. Lah ru'yatul hilal sama ini kan sudah diwakili organisasi misalnya NU Muhammadiyah ada keputusan Senin. Pemerintah Senin. Nah, sepakat kabeh sih gak masalah. Nah, misalnya NU itu punya keputusan Senin karena bagi NU itu sesuai hisabe Senin. Misalnya pemerintah Selasa. Nah, sama bela Senin tak Selasa. Misalnya biasanya yang mriki melok pemerintah tak NU. Nah, misalnya saat beda. Nah, ini ngeten dadi sing wajib itu, sing wajib anut sahru kanggo man syahidah. Artinya orang yang menyaksikan bulan itu wajib puasa. Lah kanggo sing ora nyekseni anut wong sing dipercaya. Jadi teng fikih-fikih barang siapa wa malam yasyad ikut orang yang menyaksikan itu sing dipercaya. Sampeyan oleh milih NU atau Muhammadiyah atau pemerintahan wangsal. Asal tidak atas nama hisab. Jadi ngendikane Nabi kan sumuli ru'yati wa abtilu ru'yati. Fa in gumma alaikum fa akmilu iddata saban salasina yauman. Jadi misalnya mamang yo pokoknya saban itu disempurnakan 30 dino. Hampir pada 30 dino kan enggak ono tanggalan bulan 31 Ramadan. Jadi hampir pada saban itu 30 dino mesti bariku ya dianggap bodoh Ramadan. Ini fa'in gumma alaikum nah orang jelas fa'amil iddata saban salasina. Ini qala Ibnu Abbas ilal hamila wal murdi idza aftarata khaufan 'alal walad. Fa innaha baqiyatun bila nasin fi hakiman. Menjelasin aku sing meteng to nyusoni anake pancen oleh boten poso nak pancen demi anake. Paman mongko te sapane wong tatawa age tatawa sepeman khairan ing kafian bawa khairan lakum. Wa anta sumu khairan lakum te posira kafe khairan lakum ing kuntum ta'lamun. Syahrul Ramadan di bulan Ramadan alladzi unzila fil Qur'an iku bulan sing den turunno Qur'an. Udan. Jadi syahrul Ramadan iku syahr sing ning kono den turunno Qur'an. Semalah gak paham nak wong alim. Jadi ojo koyo paham wong awam. Jadi bulan Ramadan itu bulan sing dadi nuzulul Qur'an. Padahal Iqra ora diturunno pas Ramadan. Jadi yen Qur'an itu aneh. Jadi ingat ya, Quran itu kadang kita awam ya, artinya awam nganggo bahasa yang biasa. Kalau la'alakum tattaqun, la'alakum tahtadun. Tapi seringnya Quran ya Kang Romanto itu nganggo bahasa kelas tinggi. Misalnya ingat, Quran dia tradisi. Kalau anzala itu jumlatan wahidah. Nak nazala itu munajjaman. Jadi gimana nih repot. Mulai ngaji Quran itu kadang ibu tahu ngalim perkara nih. Jadi Quran misalnya di ciri khasnya tadi. Kata semi kalau ngomong lagi. Jadi istilah Quran misalnya ahli kitab. Ahli kitab itu mesti kaitannya Yahudi Nasrani. Nah Yahudi Nasrani berarti temanya Madaniyah. Tapi nak alladzina kafaru musyrikin rata-rata Makkiyah. Jadi artinya Quran itu lugatnya itu permainannya sekelas tinggi. Sama seperti ngeten. Nak anzala ngagi fi'il muta'addi ning babi akroma. Cara nahum, cara salat ning babi akroma. Kalau anzala yang mimbabi akroma itu artinya mesti jumlatan wahidah sak gemblengan Quran. Jadi sudah tradisi Allah kalau melafadzkan anzala ini artinya jumlatan wahidah sak gemblenge Quran. Mulane inna anzalnahu fi lailatul qadar. Aku nurono Quran kan anzala nganggo mimbabi akroma. Iku artinya apa jumlatan wahidah dan sak gebok. Sak geboke Quran tak turono fi lailatul qadar.
Yaitu sampai Allah mahfud ila sama'id dunia. Tapi secara sejarah ini kan nggak bener. Artinya andaikan inna anzalna itu artinya munajaman. Hakikatnya Quran diturunkan kan munajaman. Sidik-sidik sesuai bihasabil waqi'ah, sesuai kejadian. Jadi Quran diturunkan 30 juz diturunkan dalam setara waktu minum 23 tahun. Jadi masa nubuat atau 24 tahun. Jadi Quran diturunkan masa 24 tahun. Dina Senin turun perkara perang Badar. Iso wae nanti Kamis turun perkara wong pegatan. Jumat turun perkara wong tolak. Kan tiap hari prakteknya wonten Quran turun. Jadi mesti Ramadan apa? Betul. Paham nggih? Hakikate Quran agak turun mesti Ramadan. Nah, berarti sing Ramadan iku mau sing jumlatan wahidah. Jadi Quran sak gebok minal lauhil mahfuz ila sama'id dunya pancen ning wulan Ramadan. Tapi nak turune sesuai waqiah, sesuai kejadian itu munat jaman. Paham ya? Munat jaman, diperenco-perenco sesuai kejadian. Ini kurang Ramadan, iso Rejab, iso Syawal, iso Jumadil Ula sampai masa terlikur. Mulane agar ahli tafsir darani anzalna, terus inna anzalna fi lailatul qadar, terus syahrul Ramadan alladzi unzila ngangge min babi Ramadan. Tapi nak sing munat jaman mesti ngangge nazala, bukan lagi anzala. Misalnya nazala bihi ruhul amin, nazala bihi ruhul amin. Terus wabil haqqi anzalna wabil haqqi nazal. Jadi Allah itu macam aneh. Jadi kadang lu mau nganggo unsur permainan bahasa. Jadi wabil haqqi anzalnahu, dengan hak tak anzalna. Wabil haqqi nazal. Nah orang alim paham. Cito anzala kok nazala. Jadi kadang nganggo anzala artinya jumlatan wahidah. Kadang nganggo nazala. Nah nazala munat jaman, paham ya sidik? Sidik melani Quran sebagai wabil haqqi yu anzalna wabil haqqi nazal. Jadi ra iso lho, beranzalna nazala. Orang-orang ngene jan gak paham, anzalna jan padha ora paham. Ya menjen markai. Itu kali wong alim pas-pasan maca ayat Madaniyah. Iki Yahudi Nasrani sing kafir Mekah iki cangkem Madaniyah kafir Mekah. Nganti mati yo. Jadi dia ini jadi pikirannya zaman kafir Mekah Abu Jahal, macamnya ayat Madaniyah itu Abu Jahal mati kan? Jadi memang itu Armando. Jadi dalam hal tertentu banyak kudu wong alim tahqiq sing mulang tafsir. Tapi menjadi repot. Nak menyangkut ijtihadil, artinya tahqiq fahami lagi. Ini menyangkut asal pidato ora kudu ngalim, penting payu ukurane pidato. Ngalim lah ora pidato gak apa. Penting payu, pidato ukurane ra ngalim, ukurane payu. Fitone. Nah, mulane niki bener teori kula nggih. Dadi unzila fil Quran. Nah niki berhubung unzila berarti jumlatan wahidah. Mulane minal lauhil mahfuz ila sama'id dunya fi lailatul qadri min. Paham nggih? Iku berarti semuanya. Hudan halim nunjukno linnasi wa bayyinatin halim memperjelas minal huda saking petunjuk. Wal furqan lan dadi pemisah. Mimma sing perkara fariqan misala koma binal haqqi wal batil. Faman syaitan minkum musyara falyasum wa man kana maridan ala safarin faidatun ayam ukhra yuridu wa bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu iddata wa nyempurnana sira kabeh iddata ing hitungan walitukabbiru lan supaya waca takbir sira kabeh Allah ing Allah alama hadakum krana wa nunjukna sapa wa kum sira kabeh wa ala lakum lan menawa-menawa sira kabeh ku taskurun Allah ala dari wa alam